Kena buijjó? Kissú kissú midiyar mazé ekkuri 6 tarikót leikké, yiánor mazé asé 5 tarikót leikké. Ekkuri 5 tarikór din raitor 11 baze hé dur gorí horba. Ziyán ekkán outdoor asé, Mrauk mazé, Dainci ye kuwa hoó de eriya. Yiánor mazé Bormar military di asé, fighter jet loiyaré, pong ar 500, pong 500 bom asé de duwa, ek kufuñati di asé, félaiye hén hoór. Ziyán ekkán Cokro mazé, Mrauk mazé, Outdoor uzu Dainci ye kuwa hoó de zaga yiánor mazé Bormar military raitor 11 baze pong 500 asé de héndilla bom duwa ek kufuñati félaiye hén hoó de eriya. Te híinor zoriya 20 zon manúic mori giyói jahannamot foóñiccé. 13 zon manúic jahannamot mazé foóñiccé goi, 20 zon manúic beci bála gorí duk faiyé hén hoór, híin ódde morar dóil. Ziyata no óibo honódin, noóile hát haçi fela foribo, noóile théng haçi fela foribo, noóile boda haçi fela foribo, noóile funa haçi fela foribo, héndilla eriya. Toi héndilla góttiya góttiya dua gura foñsó mosjide héndilla asé hén hoór. Baade 30 cán hañsa hañsi gór ókkol di asé, fiyasi ói giyé goi hén hoór. Te ehón di asé beci muckil halotot óiye, beci endilla óiye zaga, Mrauk hoó de zaga yiánor mazé. Ela itará aró maribo, aró maribo malla hén hoó de. Tui to naijja, 26 tarikor dino arekka dere fúnni alaiye, yiánor mazé yó ódde keén lekér, dinor bóle aijja dinor 3 baze lóti cúru goijjé de, aijjó foijjonto bom maijja no. Essá baade ekkán ekkán aiyé hén hoó de. Zane, essá baade ekkán ekkán aiyére, jet plane loiyére bom mari mari zagói hén hoó de. Aijja ekká de niyalaiye report yiánor mazé hoó de 26 tarik. Te ítara maredde hoçé hén óile, eskul ókkol, mosjid, madrasa, ítarar, añárar no. Tarár mosjid madrasa ziín asé, tarár mosjid madrasa de añára bekkúne siní. Kiyang asé, mosjid madrasa ziín asé, baade de asé, Serung asé, baade bodda bodda ziín decót ókkol táke de gór ókkol asé, sokór lage de gór ókkol, iín uddúa tuwai tuwaiyére thíki thíkiyére marer, aijjó foijjonto marat asé hén hoór, ehón report niyalai de yiánor mazé. Baki de asé dua goríyum incállah añára, Allaye de asé, tarár bútore de asé, endilla foida gorí douk. Marok. Na, zene Bormar military loiyére marer hók jamaat lakka de asé, mabba giliyére halle bínna uggúa zaibo né. Añára gine bínna sóre óile manúic nuwa soitta za, añárar lidar ziín asé eriya. Añárar ziín global lidar ziín asé, híine bínna sóre de asé ki goré noóile uggúa hala jakin loibo átor mazé, baade ekka de uggúa dola batu gat dibo, ekka de trai dulaibo. Toi mani dhaha duwa itarare, keti keti dawot di duwa, invite gore de. Ó hode beci duwa di, folna zaga ma hode meeting ot dhahar, 10 zaga meeting ot dhahar. Ar activist ziín asé, inar halot héndilla bazi ol. Ezura ezura hala zuta findibo, uggúa uggúa dola batu gat dibo, ekka de trai dulai dibo, bazu adi asé engori boriyare átor ma loibo, hók goriyare. Gat diya fuli dibo, héndilla ariya. Ar gine héng goribo ne, uitara di asé uçí zaiyere Arkan aga gurare kobza gorí, añárar maa boin endore moot foijjonto, mootor héddur foijjonto loi zaiyére foóñsai dibo goi. E mabba gine. Onora buzí no faron né. Tará Mongdo Butinor rati de mazé ar fight kiyólla no gorer? Ar héçe fight gorí laf ki? Héçe manúic ó nai, fight gorí laf ki? Ar fight kiyólla no gorer? Tará edún Mogor majority asé. E tinnánot tó manúic nái. Mongdo Butinor rati de mazé hono manúic nái. Baade de asé undi Cokro Me Ong, baade de asé arekka Dakkap. Iíno military kobzar bútore. Hé hísabe 17 wanottú sóban zali goi, ar hoón táke? Aró 10, 11 wan, 12 wan táke. Híinor mazé mabba giyar de Mog ókkol furaiya, tará héçe zaiyére kelan Bormar military fight no gorer, hámela no gorer, mabba gire no marer. Taráttu añárar maccá tará hoiyé fán, ettefak ettehad óibo de, tará tebilot boiyére hotá hoibo de, milamica óibo de, híyan asé de no ni tará héçe zaiyére no marer de. Eçé Mundúr mazé kela fight gora fore, Busidongor mazé kela, Rasidongor mazé kela fight gora fore, eçé manúic nái haré maribólla. Mabba gire de héçe hono dun nái. Fula ale Mongdo Busidong Rasidongor mazé noóile házar mabba gire táibo. Kela héçe Ruáingga manúic nái dibo, Ruáingga nái de. Tará thaim moto háni farer, loi no farer, ze mabba gire asé. Kela age Ruáingga accíl de thaim, Ruáingga ttu loi loiyére hái faijjil. Yá waiccá tabor ítarattú. Tará honti háibo, honti loibo. Étolla mor bazi ól, báiyain ókkol, bazi ól, bekkúne buzó de hotá. Itará hámaha ettefak ettehad ói zaiboi, tebilot boiyére tará hámaha pis ói zaiboi, tará pis gorí félaibo. Fula háile añára dukkót fori zaiyum, añára fissá fori zaiyum, fán lage, lage dua. Hás gorí bútoror hotá homot diriya. Añárar bútoror hotá. Añárar maincé yó kula háile, añárar zin mujahidin asé, tará yó kula háile báfe diyan. Ehón zodi mujahidine zodi mari aró zodi bouda garai de dóite gile, hailla bínna uitare uitare uggúa óiyaré zodi aiyaré thíki thíki mare dóite gile, mujahidin añárar ziín hókor jamat asé mujahidin, iínolla luksan óit fare, hén hoiyaré híin nogorér diri. Tará hoón no ni? Mongdó loiyaré Busidong loiyaré ziyán ekkán border asé, 160 kilomitar. Añárar maincóttu híyanoré loite eddin uddá no laibo. Ín sóiyi hotá honó, aijja honó maincóttu fusár asár gorí maincór bulu hotá loi foiddé no. Zane, te tará no kiyal, tará hoódde oçá hoódde Bangladecór government asé, tarár dilor mazé añára giya hóraf boni zaiyum boi. Baade eçé hoódde ze asé Bormar military Mog bagi loiyaré uggúa ói faijje de óite gile hailla bínna aiyaré jet felaile maribo. Baade asé añára zodi ehón zaga zaga loiyaré kobza gorí bouda gari dile monto tará héçe aiyaré thíki thíki maribo. Añára mujahidinor luksan ói zaibo, ói hén hoódde diri. Kula hale hén hoódde diri. Hétolla mor bahazi ókkol, báiyain ókkol. Allaye ki goré betor zane, ar haré support gora foribo, ar Arkanor mazé hókolla ham gorí dibo honno, himmot ola badul honno. Yián onora bekkúne buzí faror, bekkúne kiyal goró, bekkúne zai zaiyaré hókor jamator mazé join ó, zon foti foti. Allaye añárar hókor jamatoré kamiyab gorók, ibáre develop gorí do, duniyaittú ziín duniyar leader hodún asé, añárar Rohingya leader, Europe decót nimikká nimikká, hoilam de, dola bazu gá diyaré, thai dhula diyaré, jakin gá diyaré, hala hala, hala juta findiyaré, hítara híinot táide boi, hítara híinot táide boi né, ere Bormar military loiyaré, Mog loiyaré uggúa ói zaibo né, ita añárar gine de asé hala juta findibo, hala uggúa jakin gá dibo, baade asé thai golat dibo, dola bazu gá dibo, añárattú híinot fúrai zaibo, les tana tani, theng tana tani, at tana tani, inamma añárar koumottú, añárar leader ottú híinot fúrai zaibo thaim. Kessú gorí no faribo. Allah bekkúnore buzíbolla toufik don, bekkúne dua goríba. Allah de asé añárar ziín hókor jamat asé, iínoré de asé Allah hár ottór mazé, hár jongor mazé zitibolla toufik douk. Assalamu alaikum.